Ta ancra ariba e roca fiel. Den tempo awor, bo mester Bijbel. Den tempo awor, no ta por nada, o sea sigur, o sea sigur, di ta ancra ariba e roca fiel. E roca firme ta nos Hesus, E so por yuda, E so ta fiel. O sea sigur, o sea sigur, di ta ancra ariba e roca fiel. Den tempo awor, mi tin un Salbador, Den tempo awor, mi tin un anker, Mi ta sigur, masha sigur, Di ta ancra ariba e roca fiel. E roca firme ta nos Hesus, E so por yuda, E so ta fiel. O sea sigur, o sea sigur, di ta ancra ariba e roca fiel. Ken ta nos roca fiel? Ken ta nos roca fiel? Nos Hesus. I mi rumannan, pronto nos lo tin goso den Jerusalem. No tin mas malesa mas, no tin mas dolor mas, no mas lagrima, pero goso lo bai tin den Jerusalem. Kantika 430, kuater, tres, sero. Laga nos tur kanta. Oh, kuantu goso lo bin tin ora obreronan uní, tresiendo fruta tur lo bin den Jerusalem nobo. Oh, goso! Goso, i goso nos lo tin, Goso unda goso no tin fin, Goso serka e dia ta p'e obreronan uní. Dushi kansion nos tur lo kanta, Nos Redentor ta alaba. Gracia na Cristo ta duna den Jerusalem nobo. Cant'e goso. Oh si goso. Mi rumannan goso. Gosonan puru ta warda nos. Gosonan puru ta warda nos. Hopi manshonnan bon traha, Cual Cristo mes a prepara den Jerusalem nobo. Goso, hopi goso nos lo tin. Goso unda goso non tin fin, Goso serka e dia ta p'e obreronan uní. Pronto e dia ei lo yega mi rumannan. Laga nos sigui ta fiel, sigui alabá nos Hesus i prepará nos kurason pa e dia grandi aki. Dios bendishoná bo. Nos ta kontentu ku mei di siman nos ta bin pa buska forsa di nos Señor pa nos por sigui dilanti. Sinti nos kompletamente parti dje famia mientras huntu nos ta bai alabando Señor te na su pronto benida. Un bia mas bon bini den kas di Dios. Mi ke invitá nos kada unu ku nos por lanta para pa asina nos por kanta nos kantika tema, nos kantika di salud. Nos ta pidi Angelo ke por pasa dilanti. Skohe bida awe i proklamá ku bida ta den dje. Nos tur kantando. Bida i morto nos dilanti ta, batayando pa nos kurason. Bon i malu kua lo bo skohe? Lo mi kompartí mi desishon. Bida mas kohe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Shelu i tera nan ta testigua. Nos akshon ta mustra ken nos ta. Ken lo gana den nos kurason? E viktoria ta bo desishon, Bida mas kohe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, Skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Awa bibi stree marduga, Forsa pa e kurason kibra, Pan pa supli tu nesesidat. Mundu mester konosé su amor, Bida mas kohe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Proklama, proklama ku bida ta den dje. Nos keda para pa oracion. Amoroso Dios, Tata Santo ku riba di alturan di cielo, santifica y alaba ta Señor su nomber santo awor y pa semper. Awanochi Señor nos ta agradecido na bo Señor con bo a cuida pa nos durante e oranan cu ta tras di lomba. Danki bo a spar y proteha nos Señor contra tur peligernan Señor y bo Santo Espiritu a guia nos un bia mas riba caminda pa nos por a yega Señor. Pa esnan cu no a yega ainda cu ta na caminda, cuida pa nan, proteha nan, laga nan tambe por yega Señor, asina hunto nos por alaba bo como bo pueblo scogi Señor. Benshiná servicio djawe nochi, Señor. Benshiná esun cu tin e servicio na su encargo y e bo palabranan cu el a prepara pa duna nos, Señor. Laga cu nan ta bin directamente di bo trono di gracia, Señor. Asina tanto esun cu ta presenta nan como nos cu ta scucha por alimenta y fortalece spiritualmente. Pordona nos tur nos faltanan, Señor. Ta cu esnan cu ta enfermo cu no por tei, Señor, bo man cortivo sanador sea riba nan pa nan por tin un pronto recuperacion. Tuma enkargo di e servisio, Señor, i ta ku nos durante henter e nochi aki. Nos ta pidi gradisí Bo den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Laga nos sinta. Bon nochi, bon nochi mi rumannan tur. Ta pa nos un privilegio awe nochi di tin nos ruman Jasmine Felicia huntu ku nos na Iglesia di Montaña. Jasmine tabata miembro akinan, pero su lombriz ta dera akinan. Akinan el a konosé Hesus. Anto awe e ta bishitá nos pa trese e programa pa nos rumannan awe nochi. Nos ta kontentu di tin Jasmine huntu ku nos. Jasmine, danki pa aseptá nos invitashon. Nos ta pasa e mic pa bo. Felis anochi pa kada uno di boso. Ta un privilegio pa ami awenochi despues di basta un par di tempu, mi por bisa asta aña, ku mi t'ei akinan na awenochi pa kompartí ku rumannan. Manera ku ruman a bisa hoy, Tin algun di bosnan ku no konosé mi, dus mi ta mira karanan konosí ku konosé mi, tin karanan tambe, pasobra iglesia ta sigui desaroyá, almanan ta sigui wòrdu ganá, tin karanan ku mi no konosé, pero manera hermana a bisa, akinan mi lombrishi ta derá. Akinan mi a konosé Hesus, akinan mi a krese, mi a pasa mi hubentut, kasa bai, asina ei tempu a pasa. Pero awenochi danki na Dios mi por ta akinana Pa kompartí un tema ku rumannan. Anto pa nos inisiá awenochi, laga nos baha nos kabes pa un palabra di orashon. Nos ta resa, Tata Santu, Señor di amor, mi ta yama Bo danki, o Dios, pa e privilegio di por ta. Den bo kas awe nochi, nos ta pidi bo, o Tata, pa bo Santu Spiritu por kompañá nos i ku tur lokual nos skucha, ku ta bini direktamente for di abo, o Dios, por yuda nos pa asina nos por krese spiritualmente i ta mas den konekshon ku abo. Ta mi orashon i nos orashon den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Ok, awe nochi mi a wòrdu pidí pa trese un tema ku ta papia over di temperansia. Anto awe nochi mi so no ke papia, mi ke bosnan input, mi ke pa bosnan papia huntu ku mi tambe awe nochi. Mi a titulá e tema aki Temperansia i Spiritualidat. Temperansia i spiritualidat. Un hende lo puntra su mes awenochi, Kiko spiritualidat tin ki aber ku temperansia? Bosnan ta pensa ku spiritualidat tin ki aber di ku temperansia òf temperansia tin ki aber ku nos spiritualidat? Kiko nos ta pensa awenochi? Mi ke tende di bosnan. Ok, ok. E brother ta bisa nos awe nochi e ke sa kiko ta temperansia, anto kiko ta spiritualidat. Un be mi ta bay defini mas chikitu pa nos por komprondé, pero esunnan ku si sa un tiki, ki bosan ta pensa? Un be ku mi ta kontestá bo brother. Bon? Ki bosan ta pensa? E ta kana huntu. Un ta bèrdat? E ta kana huntu. Oke. Anto ora mi ta bai kuminsá kontestá bròder awenochi, kiko ta nifiká temperansia? E palabra ei mes, temperansia, kiko ta nifiká? Oke. Ora ku nos kue un dikshonario awenochi, anto nos ta ban buska e palabra temperansia, kiko e ta nifiká, e ta duna nos e siguiente definishon. E ta bisa nos ku temperansia ta nifiká redukshon, ku otro palabra, redusí, baha. E ta nifiká moderá, ke men di loke ku bo ta hasi bo tin ku hasié una manera redusí, un manera moderá. Desminuí, ke men di baha. E ta bisa bo tambe un otro palabra ku ta nifiká temperansia ta un hende sensato, ke mende un hende sobrio, un hende na su tinu. Ora nan bisa bo pa bo ta temperante ta un hende ei ora ei den un estado na su tinu, ke mende ku e ta bei. Anto e ta bisa bo tambe temperansia ta nifiká moderashon den palabra. Dus e ora ei pa e lokualnan ku bo ta papia ta moderá, ta temperante, ta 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 redusí. Anto tantu den palabra komo akshon. Ken tur kos ku bo ta hasi pa bo hasi e ora ei balansá. Anto tambe e ora ei e ta duna e definishon ku hopi di nos konosé ku ta e uso moderá di tur loke ta bon, anto apstenensia total for di loke ta malu. Kimen esei ta e definishonnan awenochi di temperansia. Awor. Kiko esaki tin ki aber ku nos bida spiritual? Ke medi ku tur lokual ku nos ta hasi, ku nos ta papia, nos akshonnan mester ta moderá, balansá, bei disminuí, redusí, ku otro palabra, nada di mas. Kiko esaki tin ki aber awor ku nos bida spiritual? Si mi ta intemperante, pasobra si temperansha ta nifiká tur kos moderá, balansá, anto intemperante ta nifiká yora tur kos di mas, ke mende tur bo akshonnan, bo palabra, tur lokual ku bo ta hasi, bo ser, bo ta hasi di mas na un manera no moderá. Kiko esaki lo afektá mi salú spiritual kuné? Anto esei nos ta ban studia awenochi. Anto e tema aki mi rumannan mi a sak'é for di e buki aki la Temperansia, ta un buki skibí pa Ellen White, super bon. Mi ta bai lesa algun partinan for di dje awenochi i tambe akompañá ku nos teksto bíblikonan anto es ku e lus chikitu pasá por laga nos komprondé un tiki mas over di e tópiko aki. Anto, awenochi ei nos ta wak e ora ei kon intemperansia, ke mende ora ku nos ta hasi uso di mas di sierto kosnan, kon esaki por afektá nos salú. Awe nochi, anto ora ku nos ta papia di nos salú, nos ta papia di dos área di salú, nos salú spiritual i nos salú físiko. Kon esaki por afektá? Awèl, mi rumannan, awe nochi mi ke pa nos skucha hopi bon e lokual ku mi ta bai bisa akinana. Temperansia tin ki aber ku nos apetit físiko i nos apetit spiritual. Awor, Satanas, anto e kos aki ora ku mi a les'é, el a pone mi para ketu, mi di, Serio? E ta bisa nos akinan ku Satanas a reuní e angelnan kaí pa planifiká Kon pa hasi e mayor daño posibel na e famia humano. Ke mene tabatin un reunion di Satanas planifiká pa e lokual ku mi ta bai konta rumannan awe nochi. Anto e ta bisa a wòrdu hasí un proposishon tras di otro. Ke mene den e reunion aki ku Satanas lèterlik ku su angelnan kaínan tabata tei, nan a bini ku proposishon. Ke mene Ideanan, un idea tras di otro, un idea tras di otro. Pero kiko a pasa ku e ideanan aki? A wòrdu hasí un proposishon tras di otro te ora ku finalmente Satanas mes a traha un plan. Kimen e idea tabata ta pa laga nos ban trese un plan pa destruí e rasa humano. Anto a bin yen idea dilanti, pero Satanas a bisa, No, yun dje ideanan aki ku boso a pensa no ta bon. Ayora ami mes ta bini ku mi plan. Anto el a tuma e fruta di wendruif i tambe e trigo, anto el a kombertí nan den un supstansia ku lo aruiná e fakultatnan físiko, mental i moral. Ke men di e di e plan aki, e kosnan bon ku Dios a krea pa alimentá nos kuné, mi ta bai pone un supstansha kímiko den nan ku asina nan por daña nos salú físiko, nos salú mental i nos salú moral. Anto el a bisa, Ora mi hasi esaki, e ser humanonan lo mi dominá nan di tal manera ku lo mi tin dominio kompletu riba nan. Nos por imaginá nos mes un reunion kaminda ta bin un plan asini pa por tin dominio kompletu riba hende? Anto e strategia kon e ta bai hasi esaki ta dor di daña nos salú spiritual, nos salú físiko i nos salú mental. Anto, kon awenochi Satanas a ehekutá e strategia aki, rumannan ta pensa? Esei ta un pregunta na bosnan. Kon bosnan ta pensa kiko por ta e strategia ku Satanas a usa awor pa daña nos salú físiko, pa daña nos salú mental i nos salú moral? Kiko nos ta pensa el a hasi? Kua strategia? Nos no mester pensa hopi leu, pasobra eigenlijk e ta seka. Sí, bisa mi. Aha, no, hopi kayente, hopi kayente, hopi kayente. Kiko mas nos ta pensa? Kiko nos mas nos ta pensa ku Satanas a plania akinan? Daña nos mente, aha. El a considera un tiki lou. E brother esaki ta tene mas cayente. Mi ke tende algo. Aki banda nan. Ken nos ta pensa? Ablief? Coronavirus. El a manda coronavirus. Por un dje plana pero no ta esei mi ke men awe nochi. Un chèns mas aki banda. Manipulashon ku nos? Ku Aha. Kasi, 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 kayente, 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 kayente. Un hende, un hende por yud'é? El a korumpí nos apetit. Nos imagina nos mes? E plan stratégiko di Satanas ta pa dominá nos, ta korumpí nos apetit, anto nos apetit físiko komo nos apetit spiritual. Ke meni den e reunion ei, Satanas a bisa, Si mi logra dominá e rasa humano riba nan apetit físiko i nan apetit spiritual, lo mi dominá nan, anto nan lo bai pèrdí. Anto, kon nos ta mira esaki? Ora ku nos habri nos Beibel awenochi, mi rumannan, na nos ban Génesis tres, versíkulo unu te ku shete, nos ta kuminsá mira e plan aki ku Satanas a traha, kon el a ehekut'é riba nos promé mayornan, kual ta Adam i Eva. Dios laga nos ban wak Génesis tres, versíkulo unu te ku shete. Nos tur tine Génesis tres, unu te ku shete? Sí? Ok, bon, e ta riba e pantaya tambe. E ta bisa nos akinana, Awor e kolebra tabata mas astuto ku tur otro bestia di sabana ku Señor Dios a traha. I el a bisa e muhé, Di bèrdat Dios a bisa, Bo no mag kome di ningun palu di e hòfi? I e muhé a bisa e kolebra, Di fruta di e palunan di e hòfi nos por kome, ma di fruta di e palu ku ta keda meimei di e hòfi, Dios a bisa, Boso no mester kome di dje ni mishi kuné pa boso no muri. I e kolebra a bisa e muhé, Siguramente boso lo no muri, pasobra Dios sa ku e dia ku boso kome di dje, boso wowo lo habri i boso lo ta manera Dios, konosiendo bon i malu. I ora ku e muhé a mira ku e palu tabata bon pa kuminda, i ku e tabata un delisia pa bista, i ku e palu tabata deseabel pa hasi hende bira sabí, el a kohe di su fruta i a kome. I el a duna su esposo tambe ku tabata huntu kuné, i el a kome. E ora ei wowo di nan tur dos a habri i nan tabata sa ku nan tabata sunú. Anto nan a kose blachi di figu pega na otro i a traha lanterna pa nan mes. Kon e enemigu, mi rumannan, den e teksto bíblikonan aki a kohe Adam ku Eva den tentashon? Ku apetit, n ta bèrdat? El a laga nan deseá e palu ku ta mustra asina delisioso pa kome i ku lo hasi nan bira sabí. Eva a kome promé, anto el a entregá òf a invitá su esposo pa kome huntu kuné. I na e momentu ei nan a kai den piká. Ke men di e promé entrada ku piká a haña den mundu tabata atraves di Apetit. Anto pa nos por komprondé awenochi mi rumannan e kos ku tantu nos ta gusta, hopi di nos kual ta kome disfrutá di un dushi kuminda, ki influensia esaki por tin awenochi riba nos bida spiritual? Pasobra e promé kaminda ku piká a drenta ta atraves di apetit. Anto e no a keda akinan so, pasobra nos ta bin wak awe Tres historia, nos ta wak esun di Génesis. Nos ta wak awe nochi tres historia kon e plan di Satanas ku el a ehe òf ku el a plania den e reunion, kon el a bin aplik'é riba rasa humano. Anto kiko esaki, mi rumannan, por nifiká pa nos awe nochi? Kiba nos a mira kon el a hasi esaki ku Adam ku Eva. Un otro historia ku nos por wak awe nochi, nos ta hañ'ele den Génesis 25, versíkulo 25 te ku 34, kual nos ta bai wak e historia di Jakòb i Esou. I nos ta mira akinan kiko a pasa ku un apetit atrobe korumpí. Laga nos kue Génesis 25, versíkulo 25 pa 34. Sí, nos tur tine? Ok. E ta bisa, I e promé yu a nase kòrá tur na kabei manera un bistí di lana, i nan a dun'é e nòmber Esou. I despues su ruman hòmber a nase ku su man ta tene hilchi di Esou, p'esei el a wòrdu yamá Jakòb. I esaki tabata tin 60 aña dia ku Rebeka a haña nan i Isak. Ora ku e muchanan a krese bira grandi, Esou a bira un bon yagdó, un hòmber di kunuku. Ma Jakòb tabata un hòmber trankil ku tabata biba den tènt. Awor Isak tabata stima Esou, pasobra e tabata gusta kome bestia ku e yag, ma Rebeka tabata stima Jakòb. Awor Jakòb a kushiná stobá i Esou a bin di kunuku i tabata morto di hamber. I Esou a bisa Jakòb, Por fabor, duna mi di e stobá kòrá ei pa mi kome, pasobra mi ta morti hamber. P'esei el a wòrdu yamá Edom. Ma Jakòb a bisa, Bendé mi bo derecho di primogenitura promé. Ke mende tabata ta asina importante pa Jakòb pa haña e primogenitura? Pasobra pa Jakòb e primogenitura tabata algu spiritual. Tabata ta e hòmber ku Dios a pone na kabes den e kas pa guia e famia kompleto pa alkansá e nivelnan mas ekselente, e ekselensia spiritual. Anto e ta mira ku Esau no ta wòrdu ku e kos ei. Na un manera bèrdat malu el a purba pa gan'é, p'e, pero e tabata focus riba e parti spiritual. Awor kiko Esau su focus tabata ta? Apetit. Anto e ora kila hasi, ta sigui bisa nos akinan, I Esau a bisa, Mira, mi ta serka di muri. Di kiko anto e derecho di primogenitura ta sirbi mi? Dus bo ta imaginá bo mes awenochi, Dios ta duna bo e bendishon pa ta esun ku ta guia bo kas den e ámbito spiritual. Anto esei ta akompañá ku tur e bendishonnan ku Beibel ta bisa den dje. Nos konosé Deuteronomio 28, tur e tur e bendishonnan ku ta akompañá segun bo ta obedesé Dios. Awor imaginá un hende ta bisa, Bo sa, mi no ta wòri ku e kos ei, basta mi haña un kos di kome, esei pa mi ta ta importante. Nos ta imaginá nos mes e kos ei? Asina Esau a hasi, ke manera e parti spiritual no ta importá mi awor aki, basta mi. Como ta bisa? Exactamente, mi fulfill mi apetit, mi deseo. Mi por cumpli cune, esey ta importante. Anto Jacob a bisa, Hura mi prome. Asina el a hur'é y a bende su derecho di primigenitura cu Jacob. E ora ey Jacob a duna Esau pan i stobá di lenteha, i el a kome i bebe i a lanta bai. Asina Esau a despresiá su derecho di primogenitura pa simplemente e komplasé su apetit. Anto e historia nos tur sabi despues kon a para ku Esau i kon tambe a para ku Jakòb. Hopi sufrimentu a bini den e famia aki pasobra simplemente unu a deseá e salú spiritual, e otro a deseá simplemente. e deseo físiko, e deseo di apetit. Anto mi ta puntra nos awenochi, segun ku nos ta mira esaki, kon importante ta awe pa nos tin un bon salú spiritual i un bon salú físiko? Si esaki no ta bon, e lo afektá nos salú spiritual? Si esaki no ta bon, esaki tin ke ber algu ku nos salbashon? Si i nos ta intemperante awenochi, esaki lo stroba nos den nos kresementu spiritual? Kiko nos ta pensa? E lo stroba nos den nos kresementu spiritual? Laga nos wak awenochi, mi rumannan, paso e mesun intento ku Satanas a hasi pa ku hende ora ku Hesus a bini, El a usa e mesun strategia ku Hesus. Na e mesun kaminda ku Satanas a a ku Adam ku Eva a faya, Diabel a purba di laga Hesus kai tambe den e mesun trampa. Laga nos ban wak. Laga nos ban wak na Mateo kuater, versíkulo unu te ku kuater. Mateo kuater, sí. Mateo kuater, versíkulo unu te ku kuater. Ok, nos tine? Sí? Mateo kuater, versíkulo unu te ku kuater. Nos ta lesa. E ta bisa nos akinanan, E ora ei Hesus a wòrdu hibá den desierto dor di e Spiritu pa wòrdu tentá dor di diabel. Ke mende Hesus a wòrdu hibá den desierto netamente pa e pasa tentashon dor di Satanas. Anto ta sigui bisa nos sigui nan, I despues ku el a yuna kuarenta dia i kuarenta nochi, ke mende despues di a fortifiká su mes spiritualmente, pero físikamente el a kuminsá bira debel, anto Satanas di, Awor ta e ora. Awor ta e chèns pasobra e maldat ku m'a plania i pa dominá rasa e rasa humano kompleto, mi ta bai apliká e mesun método ei riba Hesus mes tambe. Hopi fresku, no? Imaginá bo, e Yu di Dios mes bo ke bai hiba den e tentashon ei. Anto, ke ta bisa nos akinan na versíkulo tres? E ta bisa. I e tentadó a bin i a bis'é, Si bo ta e Yu di Dios, ordená e piedranan aki pa nan bira pan. Dus ku otro palabra, sigui mi, hasi lokual ku ami manda bo, pa asina bo fulfil bo deseo físiko. Ke mende pa bo obedesé ami pa motibu di bo deseo físiko. Ma awor, kiko Hesus a hasi? E ta bisa nos den versíkulo kuater, Ma el a kontestá i a bisa, Ta para skirbí, Hende lo no biba di pan so, ma di tur palabra ku ta sali for di boka di Dios. Dus ku otro palabra, Hesus a bisa akinana, Ta mas importante Pa mi salú spiritual ta bon ku Dios, en bes di entregá mi mes na mi apetit di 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 deseo físiko ku entregá mi mi apetit spiritual. Anto mi rumannan, nos ta kere ku esei ta fásil awenochi? Ora nos ta haña nos mes tentá pa ta intemperante, Ta fásil pa bisa, Mihó mi abstené mi mes, ninga mi mes i entregá mi mes na e deseonan di Hesus, biba di e pan spiritual i ninga mi mes. E ta fásil? E no ta fásil, mi rumannan. Ta un tentashon hopi duru, anto e ta un plan magistral. Pasobra esei enemigo a inisiá for di prinsipio. Anto riba Hesus su promé prueba den e tentashon ku el a bin kuné, su apetit p'e kai. Pero Hesus ku a yuna kuarenta dia ku tabata den un bon konekshon spiritual, mental, moral, emoshonal, por a, komo ta bisa, kontra arestá e piká aki dor di e konekshon spiritual ku e tabatin ku e Tata. Anto ki esaki ta bisa nos awenochi? Ku si nos tambe, mi rumannan, ke superá nos deseonan físiko ku nos tin, entre otro di apetit, nos mester tin un konekshon spiritual ku Dios. Nos mester por biba den konekshon ku Dios di Su Palabra pa ora e deseonan ei bin, nos tambe por bisa, Ta para skibí. Anto ku nos por vense e enemigu. Awor, e promé tentashon ku enemigu a bini kuné kontra Hesus tabata ta apetit. Dus pa nos mira kon importante e dominio riba nos apetit ta, anto Hesus su promé prueba tabata ta den e mesun punto ku Adam a kai, Hesus mester a vense. Anto el a vensé pa nos. Anto awe nochi mi rumannan nos fe i nos konfiansa i nos fortalesa nos tin busk'é den e relashon aki ku Hesus pa nos por tin dominio riba nos apetitnan ku ta físiko i hopi biaha ta bai kontra e boluntat di Dios. Anto kiko Satanas a hasi? Ta hasi? Satanas ta aserká e sernan humano Manera el a aserká Kristu, mesun kos ku el a aserká Adam, Eva ku Adam. Mesun kos ku el a tenta Esou. Mesun kos ku el a tenta Hesus, ki nos ta pensa? E no ta bin awe bin tenta nos? E ta bini ku mesun strategia. Manera el a aserká Kristu ku su tentashonnan pa komplasé e apetit, E konosé bon su poder pa vense hende den e asuntu aki, manera el a vense Adam i Eva den e hòfi di Eden. Awor, den e buki aki, La Temperancia, página kuater, e ta bisa nos ku e alimento ku nos ta kome i e bida ku nos ta biba, E komplasensia di e apetit ta e kousa mas importante di e debilidat físiko i mental i e base di e flakesa ku ta wòrdu notá tur kaminda. Nos sa awenochi mi rumannan ku hopi bes nos ta débil físiko, ki men di nos kurpa mes, i mental, pasobra e lokualnan ku nos ta alimentá nos mes kuné, e lokual ku nos ta kome, e lokual ku nos ta bebe ta hasi nos débil. Nos tabata sa esei awenochi? E salú físiko ta wòrdu mantené pa medio di lokual ku nos ta kome i bebe. Ke men di si ami Yasmin awenochi ke ta spiritualmente fuerte, kiko mi tin un zòrg p'e? Mi tin ku paga tinu bon den loke mi ta alimentá mi mes kuné, den lokual ku mi ta kome, den lokual ku mi ta bebe, pasobra esaki por hiba mi na ta un hende fuerte. físiko, mental i emoshonalmente, pero di mesun manera si mi ta toksifiká mi kurpa ku kosnan ku no ta bon, esaki ta afektá mi mente, afektuá mi salú físiko i spiritual, anto e ta pone ku mi ta bira un hende debel. Anto e ta bisa nos, si nos apetitnan no ta bou di e dominio di un mente, anto esaki mi ke rumannan skucha hopi bon, Si nos apetitnan no ta bou di dominio di un mente santifiká i si nos no ta temperante den tur lokual nos ta kome i bebe, nos lo ta den un estado mental i físiko no sano pa studia e skrituranan di Beibel. Nos a komprondé awenochi ke men di dikon Satanas ke pa nos apetitnan ta korumpí. Eigenlik un meta e tin. En ke pa bo komprondé Beibel? En ke pa bo komprondé e Skritura? Ku. Number uno, bo no ta haña tin bia gana ni di kue pa bo les'é, òf tin bia bo ta les'é bo no ta komprondé. Dikon? Pasobra bo salú mental a wòrdu korumpí di e kosnan ku nos ta kome i bebe ku bo no ta bai komprondé e Beibel manera Dios ke pa bo komprondé. Anto komo ke si ta su plan? Anto e ora ei e ke laga nos òf e ke dominá nos apetit di tal manera ku nos ta pèrdè e konekshon spiritual ku Kristu. Ke mende finalmente, e santifikashon, e proseso den nos kresementu spiritual por wòrdu asta strobá ku lokual ku nos ta kome i bebe. Anto kiko esaki ta bisa nos awenochi? Kon atento nos mester ta den nos temperansia? Nos tur ke krese spiritualmente, no ta bèrdat? Nos ke wòrdu santifiká. Nos ke risibí e spiritu santu. Nos ke bai kas. Nos ke pa Hesus bin pa kaba. Mi ta imaginá mi kada un di nos. Pero awenochi, mi rumannan, si nos no por kontrolá nos apetit, Esaki ta bay stroba den nos desaroyo spiritual. Esaki ta bay stroba nos di crece y yega na un haltura mas haltu. Anto e ta bisa nos akinanan, E mal habito lo produci un mal estado di salu. Awenochi mi rumannan, un hende cu ta sinti su mes malu, Tur ora bo tin doló di kabes, bo tin doló di pia, bo tin doló di lomba, bo tin doló di kiko, ap, òf por ta bo preshon ta haltu, bo no ta sinti bon. Bo ta sinti gana di alabá Dios den un kondishon asina ei? Bo ta sinti gana di sali, bishitá, kompartí, hiba evangelismo si bo mes ta yen di doló? Al kontrali, kisas bo ta na kama pa otronan bin kompartí ku bo. Ta p'esei, awenochi mi rumannan, nos salú, e Reforma Pro Salú ta man drechi di evangelio. Pasobra ora ku nos tin un estado físiko bon, físiko, spiritual i mentalmente, mi rumannan, bo ta sali ku goso. Bo ke kompartí ku goso, bo tin forsa, bo tin energia pa hiba e evangelio, pero si bo salú awe ta yen krekeché, komo bo sali bai prediká? Anto e enemigu, mi rumannan, ke pa nos ta malu awenochi, pa nos tin tur sorto di malesa. Dikon? Pa nos keda na kama, pa nos no tin goso, pa nos no por sali kompartí. Anto, komo ku nos lu, nos wowonan Ta wòrdu habrí riba esaki, mi rumannan, avenochi, nos no mester duna enemigu chèns ku nos. Pasobra nos a wòrdu siñá tur kos pa nos por enfrentá e enemigu. Anto, e ta sigui bisa nos avenochi ku ta imposibel ku esnan ku ta komplasé e apetit alkansá e perfekshon Cristian. Anto ta p'esei e promé prueba di Hesus ku diabel kier a vense Hesus tabata riba su apetit. Pasobra e tabata sa ku si e laga Hesus kai riba su apetit, hamas i nunka Hesus lo por salba nos. Hamas i nunka e lo yega e perfekshon kristian. Nos tur awe ke pa nos karakternan wòrdu transformá, no ta bèrdat? Kual di nos ke keda manera ku nos ta? Nos ke pa nos karakternan wòrdu transformá. Nos ke sigui krese pa nos tin un karakter kristian, e karakter di Kristu. Anto hopi bes nos ta mira ku nos tin hopi deseo, pero tin bes nos no ta logra. Nos ta konsiente awenochi ku kisas e manera kon nos ta alimentá nos mes por stroba nos di yega na un haltura mas haltu? E ta para skibí ku hopi bes nos ta mira ku nos no ta logra, anto un di e motibunan, pasobra por tin mas motibu, pero un di e motibunan awenochi por ta kisas ku nos no ta logra pa dominá nos apetitnan. Anto e spiritu di Dios no por bini na nos yudansa, e ta sigui bisa nos riba página diesocho di e buki aki La Temperansia, e spiritu di Dios no por sigui bini na nos yudansa. miéntras nos ta komplasiendo nos apetit i ta daña nos salú, i miéntras e orguyo di bida tin e dominio. E santifikashon no ta un teoria. E no ta un emoshon òf un forma di palabra. Ke men di, e no ta un kos ku simplemente nos mester bisa ku boka, Mi ke wòrdu santifiká. E ta bisa nos e ta un prinsipio aktivo ku ta afektá e bida di tur dia. Anto, m'a gusta e palabra aki pasobra kisas e por zona fuerte, pero pa nos komprondé awenochi kon importante esaki ta. E ta bisa, E ta eksigí di nos, Dios ku otro palabra, Hesus ta eksigí di nos ku nos hábitonan di kome, nos hábitonan di bebe, nos hábitonan di bisti ta di tal manera ku nos por konservá nos salú físiko, ke men salú di nos kurpa, nos salú mental i nos salú moral. Anto hopi bes esaki por ta duru pasobra ken ta bin eksigí mi kiko di kon mi mester kome, bebe, bisti, etsetera. Pero e Spiritu di Dios ta bisa na nos, na Su iglesia awenochi, mi rumannan, ku Dios ta eksigí esaki di nos, pa nos por pone atenshon riba lokual ku nos ta kome, riba lokual ku nos ta bebe i riba lokual ku nos ta bisti, pasobra esakinan lo preservá nos salú físiko, mental i moral. Anteor i bisando esaki awenochi mi rumannan, kaminda nos ta mira kon importante ta pa nos ta temperante. Mi no ta bai den dje awe kiko nos tin ku kome, kiko nos tin ku bebe, etsetera, pasobra nos sa. Nos sa tur e kosnan ku Dios ke pa nos alimentá nos mes kuné. Anto awenochi mi rumannan yora i mi ke pa e momentunan aki nos por bai den un orashon dos dos, pasobra mi sabi ku no ta fásil. Hopi bes por ta asta na kuminsamentu di aña bo ta bisa, Bo sa, mi ke pone tal meta. Por ehèmpel, mi ke kuminsá kome di tal manera, mi ke ba kiko, tònu, bolbe, basuku, kiko. A come por ta mas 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 vegetariano, vegan, bo ta cuminsa cuminsa dese bo wòrdu tentá, bo a cai. Anto awenochi mi rumannan mi ke pa nos ban den oracion dos dos pa nos pidi Dios yuda nos awenochi cu nos salú, pasobra Dios ke pa e pueblo di Dios aki ta un pueblo di salú pa nos por ta luz, testimonio pa eifonan Ku un pueblo di Kòrsou, hendenan ku yin malesa, tur kaminda rònt di bo tin hende malu, hende ku ta sufri kanser, hende ku ta sufri preshon. Anto ku nos, mi rumannan, por tin un salú óptimo, ku nos por siña nan kon biba un bida saludabel, anto nos mester ta lus promé, nos mester ta testimonio promé. Anto ku nos por ban hasi orashon awenochi dos dos, pa Dios por yuda nos Pa nos por tin un dominio propio riba nos apetit, anto ku esaki por fortalesé nos pa tin un mihó relashon ku Kristu Hesus. Bon, ku nos por ban den un orashon dos dos, anto despues Señor e pa mi por klausurá ku un orashon. Bon i malu kua lo bo skohe? Lo mi kompartí mi desishon, bida mas kohe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Shelu i teranan ta testigua, nos akshon ta mustra ken nos ta. Ken lo gana den nos kurason? E viktoria ta bo desishon. Bida mas skohe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Awa bibu i strea i marduga, forsa pa e kurason kibra, pan pa supli tur nesesidat. Mundu mester konosé su amor, bida mas kohe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Proklama, proklama ku bida ta den dje. Nos ta resa. Señor bon Dios, ku bo nomber sea glorifiká, bendishoná. Danki, o Tata Santu, pa tur e konsehonan, e instrukshonnan, bo palabranan ku nos a haña awe nochi i ku nos por ta konektá na bo, asina ku nos por tin forsa pa nos vense tur lokualnan ku bin na nos, o Señor Dios. Pa nos por kuida nos salunan, pa nos ta bon di salu, asina ku nos por sirbi abo mehor. Bendishoná kada un ku ta akinan awenochi, bai nos dilanti, laga nos tin un dushi anochi i trese nos bèk na un otro okashon, nos ta pidi den poderoso nòmber di Kristu Hesus. Amen.